בעזר השם, שולחן ערוך אורח חיים, סימן ק"ע, סעיף ב', אזוי ווי מיר האבן געזען אז דער סימן איז א מורא'דיגע סימן פון דברי מוסר, צוזאמגעקליבן מלוקט פון אסאך גמרות, ברייתות, תוספתות ראשונים, פון הלכות דברי מוסר שינהג אדם בשדה, די ערשטע איז געווען אז אין מסיחין בשעת הסעודה, און ס'איז געשטאנען נאך אפאר זאכן תוך כדי, איז נאר דא געבן אנדערע זאכן, ס'איז כדאי צו דערמאנען א אינטערעסאנטע ידיעה. מצד די מחבר איז אין סעיף א' נאר געשטאנען אז מ'טאר נישט רעדן אינמיטן די סעודה, און וואס פאסירט אז מ'דארף זאגן אסותא ווייל יענער איז נתעטש, וואס זאל מען טון, זאגן אשר יצר, אבער ס'איז נישט געשטאנען מער, אבער די משנה ברורה האט געברענגט גלייך אין סעיף א', אין מסיחין בסעודה אפילו בדברי תורה. אז מ'רעדט שוין וועגן דברי תורה, האט שוין די משנה ברורה געברענגט מורא'דיגע זאכן אז מצוה על כל אדם ללמוד תורה על שולחנו, שכל שולחן שלא אמרו עליו דברי תורה כאילו אכלו מזבחי מתים, און די של"ה זאגט וואס זאל מען לערנען, משנה, הלכה, או אגדה, או ספרי מוסר. ביים סוף זאגט ער אז על כל פנים יאמר איזה מזמור ומזמור לדוד השם רועי לא אחסר איז געוואלדיג ווייל דאס איז אויך דברי תורה און אויך תפילה. אבער א בן תורה שטייט אין די שפעטערדיגע זאל בעסער לערנען אפילו עפעס מער ווי די מזמור, מזמור לדוד דארף מען זאגן, אלס די חלק התפילה שבו תערוך לפניו שלחן נגד צוררי, אבער מען זאל עפעס לערנען מער ווי דעם אויך. איז ס'ידוע אז ס'דא א מנהג פון צדיקים און ס'דא מקומות אסאך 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 חסידישע אידן פירן זיך אזוי אז זיי זאגן א ספעציעלע משנה בשעת וואס מ'עסט א סעודה, יעדן מאל די משנה, דאס איז די משנה אין זבחים פרק ד' משנה ו', לשם שישה דברים הזבח נזבח. אסאך חסידים ואנשי מעשה זאגן איבער די משנה אז דארטן שטייט אז ווען מען דארף ביי א קרבן אינזינען האבן לשמה איז באמת דא מער ווי איין מחשבה פון לשמה, ווייל מען דארף דאך אינזינען האבן וואס א נאמען די קרבן איז און וועמענס דעם קרבן איז דא די צוויי פשוט'ע לשמות, די משנה דארטן זאגט לשם זבח לשם זובח, אבער די משנה דארטן פירט אויס אז מען דארף דאך אינזינען האבן לשם השם, לשם אישים, לשם ריח, לשם ניחוח. אז רש"י דארטן זאגט אויף די משנה אז ער האט אינזינען אז דער רבונו של עולם זאל הנאה האבן, ער האט אינזינען אז ס'זאל זיין א נחת רוח, דאס איז לשם שישה דברים א משנה אין מסכת זבחים, והחטאת והאשם לשם חטא, און די משנה דארטן פירט אויס, אמר רבי יוסי, מיר פסק'נען ווי דער רבי יוסי, אמר רבי יוסי, אף מי שלא היה בליבו אף לשם אחד מכל אלו כשר, אפילו האסט למעשה נישט געטראכט איז כשר, שהוא תנאי בית דין, שאין המחשבה הולכת אלא אחר העובד. רבי יוסי זאגט אז אפילו דו האסט נישט אקטיוו געטראכט, נישט געטראכט, געטון, א כהן קומט, ס'איז א שלמים, ער טוט דאס, ער טראכט נישט די אלע זעקס זאכן, אבער עס איז דאס א תנאי בית דין אז ס'זאל חל זיין אויף וואס דאס איז, ס'איז דאך א קרבן, ס'הייסט ווען א מענטש האט געמאכט נישט ריכטיג שלא לשמה, אבער עס איז פשוט ווערט עס לשמה, דאס איז די דין, די ערשטע סוגיא אין זבחים פון סתמא לשמן, אז אז ס'איז סתם ווערט עס לשמה, און ס'שטייט אז ס'איז בעסער מ'זאל טון אזוי, ווייל ברגע ער הייבט אן טראכטן אפשר וועט ער טראכטן נישט ריכטיג, אבער ער טראכט נישט. ווער איז איז גייט עס אטאמאטיש פאר די ריכטיגע. די מעשה שטייט פון די פריערדיגע ספרים אז ס'איז זייער זייער א מסוגל'דיגע משנה, און ס'איז מועיל קעגן מחשבות זרות מיט אסאך זאכן, און ס'איז ס'האט גאר א גרויסע ענין אז ס'קען אויך מעלה זיין די אכילה, וויבאלד אז פארוואס האט מען געזאגט די משנה? וויבאלד אז א מזבח אז א שולחן פון א איד איז א מזבח, און א מזבח דארף ווערן געטון לשמה, דארף ער עסן דוקא צו מעלה זיין די אכילה. אמר רבי יוסי, פאר דעם זאגט מען רבי יוסי, אפילו א מענטש האט נישט געהאט די אלע מחשבות ווי ס'דארף צו זיין, אבער ער ווייס אז ס'דארף זיין אויף אזא סארט אופן קען עס עולה זיין לרצון. יא, אז א מענטש זאגט דאס, ער דערמאנט זיך, ס'איז א מורא'דיגע זאך. ווי שווער איז דאס אז א מענטש זאל זיך איינ'חזר'ן צו זאגן דער משנה? איז אזוי שווער? מזמור לדוד מיט דער משנה, מ'קען איבערקערן א טיש. סך הכל. זאגן מזמור לדוד דאס איז זייער ריכטיג געטון, שטייט פון אריזל אז וויבאלד טאקע אז ס'איז א אזוי ווי די של"ה הקדוש איז א תורה איז א תפילה, פון דעם קומט די מושג פון אריזל אז מ'זאל עסן מיט א מלבוש עליון און מיט א קאפעלוטש, און אפילו אין מקומות וואס ביים לערנען האט מען נישט געגאנגען מיט א קאפעלוטש אבער ביים עסן יא. שטארק מקפיד געווען אויף דעם, ס'קומט פון אריזל אז וויבאלד אז מ'זאגט דאך וידבר אל זה השולחן אשר לפני ה', וויבאלד אז ס'האט א בחינה פון לפני ה', איז דא אז מ'זאל זיין אנגעטון מיט אזא מיט א כובד ראש'דיגע סארט מצב, דאס איז דער דאס איז דער יסוד. יא, נאך א זייער אינטערעסאנטע זאך, דאס האט מיט דעם מיט דעם המשך, מיר גייען דערוויילע ווייטער און עס שפעטער דערמאנען. סעיף ב', שטייען בסעיף ב', שניים ממתינים זה את זה בקערה, דאס איז א גמרא אין ברכות מ"ז, אז ווען צוויי מענטשן עסן, אמאליגע צייטן פלעגט מען ארויס עסן פון דעם זעלבן טעלער, קערה מיינט אז מען עסט פון דא, איז שכשאחד מסלק ידו, איין מינוט, איז די טייטש פון די ווערטער איז אז מען זאל ווארטן איינער פאר די צווייטע. שניים ממתינים זה את זה. וואס מיינט אז מען ווארט? זאגט די מחבר שכשאחד מסלק ידו מן הקערה, למשל ער וויל טרינקען, לשתות, איז מדין דרך ארץ איז אז חברו מפסיק מלאכול עד שיגמור השתיה, זיין חבר איז מפסיק, און די דרך ארץ פון דעם איז כאילו אז ער ווארט אים, ווייל אזוי קומט אויס אז ער ענדיגט עס נישט צו, אז ס'בלייבט פאר יענעם. אבל אם הם שלושה, אין השניים פוסקים בשביל האחד. אויב ס'איז דא דריי, איז דעמאלטס איז נישט איז נישט דרך ארץ, פארקערט, דרך ארץ מיינט וואס איז נארמאל, צוויי זאלן זיך אפשטעלן צוליב איינער? זיי דארפן זיך נישט צושטעלן, מ'זעט דאך ביי זימון איז דא אזא סארט זאך, צוויי דארפן זיך נישט מבטל זיין פאר דער איינער. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ב, מ'ווארט איינער פאר די צווייטע, דאס איז נאר אז ס'איז געווען א קליינע הפסק, והוא שלא יהא שהייתן הרבה, ושלא יפסיק בדברי שיחה, דאס הייסט אז יענער גייט און ער איז מפסיק אויף א לענגערע צייט, דעמאלטס האט עס נישט קיין פשט אז מ'זאל ווארטן פאר אים. יא. ווייטער, סעיף קטן י"ג, לשתות, דאס איז דאס איז געווען ווען יענער האט זיך אפגעשטעלט בכדי אז ער זאל רעדן, טרינקען, מיר האבן גערעדט וועגן טרינקען, אבער הוא הדין דבר אחר. נאך א הלכה, אין דרך ארץ, די משנה ברורה ברענגט א אינטערעסאנטע הלכה, אז ס'איז נישט די דרך ארץ, שטייט פון א תוס' אין בכורות, דער זאך א תוס' אין בכורות, אין דרך ארץ לתלמיד חכם לשתות מים בפני רבים, אלא יהפוך פניו לצד אחר, ער זאל ער זאל זיך אביסל ארומדרייען, איז די מגן אברהם ברענגט דעם תוס' אז די רעיון איז וויבאלד אז וואסער אמאליגע צייטן פלעגט מען עס נישט טרינקען נאר ווען א מענטש איז געווען גאר גאר שטארק דורשטיג, איז ווען ער האט עס געטרונקען כאילו ער ווייסט די מצב הגופני וואס ער איז, דאס איז די סיבה פארוואס א מענטש פארוואס איז נישט אזוי דרך ארצ'דיג ווען א מענטש למשל עסט און ס'איז דא הרגשים בשעת וואס ער עסט, ס'איז זייער נישט בכבוד'דיג אזא סארט זאך אז א מענטש זאל ווייזן התרגשות צו גופניות'דיגע מצבים. התפעלות מיט התרגשות, מען איז עומד דעם, ס'איז א גאר איידל נקודה וואס איז נוגע לגבי אסאך אנדערע זאכן אויך, אבער מען כאפט דאס, פארכאפט מען וואס איז די פראבלעם אין דעם. ווען א מענטש ווייזט התרגשות, אז ער איז משוגע אויף דער עסן, ס'מאכט א רעש, אלעס אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז זייער נישט שיין. אה? נע, איז דא זאגט ער אז שתיה וואלט מען וואלט מען עס קיינמאל נישט געכאפט, שתיה אויב ס'איז מים אליינס, איז די פשט איז, יא, שתיה ווייזט אז דער מענטש איז יעצט אין א מצב וואס איז ממש, איז איז בעסער אז ער זאל נישט ווייזן זיין פונקטליכע מצב, ס'הייסט אזוי, אזוי ווי ביי הונגעריג איז נישט ריכטיג אז יעדער איינער זאל באמערקן אז ער איז בולמוס, יא. ער זעצט זיך אוועק, ער עסט נארמאל. ער נישט, ער עסט נישט אזוי שנעל, ער עסט נישט אזא סארט זאך. איך דערמאן אז וויבאלד אז ווען מען כאפט עס קען מען עס אויך כאפן. איינע פון די זאכן וואס איז דא אין די היינטיגע סארטן די טעכנאלאגיעס מיט די פעלעפאנען מיט די סארטן זאכן, איין איידעלע נקודה וואס אנדערע מענטשן כאפן נישט. ווען א מענטש איז עוסק אין א זאך אן הרגשים, ער איז מסדר יעצט א ענין, קוקט עס נישט אויס אזוי מאדנע ווען ס'איז ברבים. ווען א מענטש איז יעצט, ער זיצט ברבים, און איך וויל נישט אריינגיין אין די אלע פרטים אין דעם שפראך, אבער ער ווערט יעצט מורא'דיג נתפעל מיט נתרגש, ער ליגט, ער לאכט, ער. די פעולה כשלעצמו איז פחות. ווען ער זאל זיין בצנעה, אויב די זאך איז א אויסגעהאלטענע זאך, איז דאס נישט אזוי, אבער ס'איז ס'איז א רשות היחיד'יגע סארט זאך צו נתפעל און נתרגש ווערן, מער ווי אז דו ביסט יעצט אריינגעטאן אין עפעס. על כל פנים, ס'ווערט דערמאנט אין תוס' אויך לגבי טרינקען וואסער, און נאר ביי וואסער איז דא דער מושג, אבער ביי אנדערע זאכן איז דאס נישט דא אזוי שטארק. יא, אנדערע זענען מציין אין תפארת שלמה אז ס'איז געווען חסידים וואס האבן נישט געטרונקען סתם וואסער, זיי האבן אלעמאל עפעס אריינגעלייגט אין די וואסער, אדער עפעס אויסגעגאסן, א משהו אויסגעגאסן פון די וואסער, וויבאלד אז, ווייל מים איז די מקור פון תאווה. מים איז די מקור פון תאווה, צוליב דעם האט מען זיך געוואלט דערמאנען און זיך נישט צופיל צוכאפן, זיך נישט צופיל צוכאפן צו דעם, אבער דאס דארף מען געדענקען. יא, מען דארף מען דארף זיך זיין א שטיקל ערליכע איד אויף דעם, ווייל אז נישט נעמט ער קאלע אנשטאט וואסער, ווייל מים איז מקור התאווה. ווייטער, זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער, די ער זאגט אז בשעת סעודה שרי, ערשטנס בשעת'ן עסן זייער נארמאלע זאך צו טרינקען, זי ווייזט נישט אויף דעם התרגשות מען טרינקט, איז בשעת סעודה שרי ושאר משקה מותר בכל גווני. ווייטער בש"ס כתובות ס"ה שטייט, אישה שאין בעלה עמה אין לה לשתות יין, ער ברענגט א ליקוט פון נאך אופנים וואס שתיה קען זיין נישט דרך ארץ'דיג, פארוואס? ווייל ס'איז מרגילה לתאווה, זיי זענען נישט א ריכטיגע זאך, וכשהיא בדרך באכסניא אפילו בעלה עמה אסור ווייל אכסנאי אסור בתשמיש, והוא הדין בשאר משקין המשכרין, אז ס'האט נישט דווקא מיט יין, ס'האט דאך מיט זיל בתר טעמא, עס צו פארשטיין. ואם היא רגילה לשתות בפני בעלה, קומט דאך אויס אז ס'איז נישט משפיע אויף איר אזוי שטארק, אזוי ווי די דרך פון די סארטן משקאות, איז דעמאלטס מותרת לשתות מעט שלא בפני בעלה, ווייל ס'נישט ס'הייסט נישט אז זי האט געטרונקען יעצט אויף א אופן וואס איז משפיע, אזוי שטייט אין מגן אברהם, סעיף ג'. משיירין פאה בקערה כל אחד מהאוכלים, אין אלע פון די מאכלים דארף מען איבערלאזן אביסל, והוא מאכל השמש. ווייל דאס לאזט מען איבער אז ער זאל האבן עפעס וואס צו עסן. איז פאר מען גייט ווייטער די מחבר, איז כדאי צו מציין זיין א זאך, ס'איז נישט די ערשטע מאל וואס מען רעדט וועגן דעם שמש, ווייל מען האט דאך געלערנט אין סעיף א' פון קס"ט, אז דארט האט מען בעיקר גערעדט אז אויב ס'איז א שארפע זאך, און אויב ס'איז א שארפע זאך מוז מען אים געבן גלייך אנהייב, אויב ס'איז און אויב ס'איז נישט קיין שארפע זאך, דעמאלטס איז נאר א מידת חסידות אים צו געבן גלייך אנהייב. און דא מיינט מען צו זאגן, אז אפילו דו גיבסט אים נישט גלייך אנהייב במידת חסידות ביי נישט שארפע זאכן, אבער מען דארף אים איבערלאזן ביים סוף מעיקר הדין. אבער דארטן שטייט אין די ביאור הלכה, אז היינטיגע צייטן איז נישט דא די גאנצע דין שמש. אזוי שטייט. ס'הייסט, אויב ס'איז דא א סכנה פאר איינעם, דאס איז דא, אבער דער דין אז מען דארף איבערלאזן פאר דעם שמש, און אלס מידת חסידות דארף מען אים געבן פארדעם, דאס איז נישט דא היינטיגע צייטן, און די סיבה פאר דעם איז, וויבאלד אז היינטיגע צייטן איז נארמאל אז דער משרת עסט פון אלעס, איז אויב אזוי ער נעמט, ער באקומט א מנה, ס'איז נישט דא אז, ס'איז דא גענוג, ער נעמט א מנה אליין, מען דארף נישט גיין און אינזינען האבן יעדער איינער פון זיין טעלער, נאר עס שטייט פון שפעטערדיגע ספרים אז ס'איז דא א מידת דרך ארץ אלס רעבתנותא, אביסל איבערלאזן דעם טעלער נישט אויס, עס איז דא אזעלכע וואס אסאך מאל קען מען מיט דעם שטיקל חלה אויסרייניגן דעם טעלער אז ס'זאל אויסקוקן ס'איז קיינמאל נישט געווען, דאס לאזט אביסל איבער. אבער נישט אלס דעם שמש, אלס דעם שמש איז דא א ביאור הלכה אז די מנהג היינט איז אנדערש. אבל פירט ער אויס אפילו ווען די מנהג איז יא געווען איבערצולאזן פאר דעם שמש, אבל כשהשמש מאחר מן האילפס לתוך הקערה, אין דרך להניח באילפס כלום לצרכו. דאס הייסט, ער איז דאך דער וואס איז זיך מתעסק מיט די טעפ, איז ער גיסט איבער פון דעם טאפ, וואלט ער געטראכט, וואס דארף איך מטריח זיין יענעם, אז נאכדעם וואס ס'ליגט שוין אין יענעמ'ס טעלער זאל איבערלאזן, איך קען שוין לכתחילה נעמען דעם אילפס אביסל איבערלאזן פאר מיר, דאס איז נישט דרך ארץ, יענער דארף דיר געבן, נישט דו זאלסט איבערלאזן. סעיף קטן י"ד זאגט די משנה ברורה אויף דעם מאכל השמש ומכל מקום מידת חסידות ליתן לו גם מיד דבר מועט, כמו שכתוב בסימן קס"ט, דאס הייסט, אונז רעדן, ועיין שם משנה ברורה סעיף קטן ב' אז וואס? אז ביי די זאכן וואס האט א ריח און א שארפקייט דארף מען מעיקר הדין גיבן גלייך, ביי זאכן וואס האט נישט קיין ריח און שארפקייט איז במידת חסידות אנהייב, און דא שטייט די צווייטע האלבע אז מעיקר הדין דארף מען אים איבערלאזן ביים סוף. דאס איז וואס די משנה ברורה זאגט דארט, ועיין שם משנה ברורה סעיף קטן ב'. אבל כשהשמש פירוש כשהשמש מאחר מן האילפס לתוך הקערה, אינו מדרך המוסר שישייר לעצמו באילפס, אלא ער פון זיין זייט יראה הכל, והם יניחו כל אחד בקערה מעט בשבילו. זאגט דער מחבר ווייטער, סעיף ה', הנכנס לבית, כל מה שיאמר בעל הבית יעשה, וואס מיינט דער מימרא, זייער אסאך מענטשן זאגן א סיבה, גראדע דא שטייט נישט אין די מחבר די גירסא חוץ מצא, דאס איז דא צוויי גירסאות צו מ'איז דאס יא גורס אדער נישט, אבער די עיקר חלק וואס איז נוגע דא איז נוגע כלפי די מהלכים פון עסן, זאגט ער דא אז ס'גייט ארויף בעיקר גייט עס ארויף אויף אזעלכע סארטן זאכן, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן טז, היינו אפילו דבר שיש בו קצת גסות ושררה, שלא היה עושה כן האורח משום ענווה וואלט ער נישט אזוי געזאגט, אף על פי כן יעשה, אזוי טייטשט תוספות אז ער זאל עס טון. יא. ניין, דער אורח זאל עס טון, וויבאלד אז דער באלעבאס הייסט אים ער זאל עס טון, איז אויב אזוי, וויבאלד דער באלעבאס הייסט אים, הייסט עס נישט קיין שררה, ווייל ס'איז מער אזא עבדות, אזוי איז תוספות דארט מסביר, אז ער פאלגט די באלעבאס. איז דער מגן אברהם באמת זאגט, אין פסחים פ"ו אז ס'איז נישט דרך ארץ ער זאל עס טון גלייך, אפילו דער באלעבאס האט אים געזאגט, נאר ער זאל מפציר זיין אין אים. איז אבער ס'איז ממש אזוי ווי צוגיין צום עמוד. ער זאגט אפאר מאל זעט ער גייט ער צו. די משנה שטייט דארטן אין די גמרא מסכת ברכות, אינמיטן די צווייטע מאל זאל זיך אזוי ווי צוגיין, די דריטע מאל גייט ער. אבער חוץ שטייט ער אויב ער איז א אדם גדול, אויב יענער איז א אדם גדול, איז דעמאלטס זאל ער גלייך פאלגן, ווייל ס'איז נישטא נישטא א מושג זיך צו מתנגד זיין. יא. די ברכי יוסף זאגט נאך א שיינע הוספה, אז הוא הדין אויב דער בעל הבית זאגט אים א זאך וואס איז נישט אזא כבוד פאר אים, איז איז דעמאלטס זאל ער פאלגן, פארוואס? ווייל דעמאלטס ווייסטו אז דו פאלגסט, אויב די זאך איז נישט נאר די זאך פון גסות ושררה, קומט דאך ווייטער אויס אז ס'איז באופן פון גסות ושררה. זאגט ווייטער, זייער אינטערעסאנטע זאך, די משנה ברורה זאגט אם האורח נוהג איזה פרישות, אויב א אורח איז נוהג עפעס א פרישות בדבר שעושה משום סרך איסור, אינו מחויב לשמוע לבעל הבית לעבור, דאס דארף ער נישט עובר זיין, ספעציעל אויב ס'איז עניינים וואס איז נוגע לגבי עסן פון כשרות, דארף ער אכטונג געבן אז ער זאל נישט, ער דארף נישט פאלגן, נאר ער זאל עס טון אוודאי בדרך חכמה, אבל דבר שהוא פרישות בעלמא, דאס הייסט א זאך וואס איז נישט קיין שאלה באמת, נאר ער האט עפעס א ספעציעלע חומרא אויף דעם, טוב לגבר להסתיר מעשיו, אזוי שטייט אין שערי תשובה, עס איז א געוואלדיגע מהלך החיים, עס איז בעסער א מענטש זאל מסתיר זיין, ער זאל עס באהאלטן. געזען אז דער וויזשניצער רבי פון מאנסי האט דערציילט אז אמאל איז דער שומר אמונים רבי געקומען צו די אהבת ישראל ס'איז געווען ראש חודש און ער האט געזען אז אינמיטן די סעודה איז ער ארויסגעגאנגען האט ער זיך געוואונדערט ער איז געווען א יונגעל ער איז נאך געווען דארט אינדערהיים האט ער אים געקענט נאכגיין וויבאלד ער איז געווען א יונגער קיינער האט אים נישט נאכגעקוקט האט ער געזען אז ער האט געהאט א הקפדה אז ער זאל מאכן א העץ אויף א פרי חי האט ער עס נישט געוואלט טון ברבים טוב לגבר להסתיר מעשיו האט ער איז געגאנגען אין א צימער, נאכדעם איז ער צוריק גלייך אריינגעקומען. ווייטער שטייט יעשה עיין בבגדי ישע שמצדד, דהיינו דווקא זולת אכילה ושתיה. דאס הייסט אז ער פאלגט די באלעבאס אין אנדערע זאכן, אבל באכילה ושתיה אם אינו טוב לאכול ולשתות יותר ובעל הבית מפצירו לזה, אינו מחויב כדי שלא יזיק לו האכילה, ואין בזה מניעת כבוד לבעל הבית אם אינו עושה כדבריו, ס'הייסט נישט מניעת כבוד, ס'איז א זאך וואס יענער דארף פארשטיין. סעיף ד', אין מסתכלין, אהה, מ'האט פארפעלט סעיף ד', מ'האט אינגאנצן פארפעלט סעיף ד' דא, מ'האט נישט געזאגט סעיף ד', אין מסתכלין בפני האוכל ולא במנתו שלא לביישו, יא דאס דאס איז סעיף ד', ס'איז אן אינטערעסאנטע זאך אז ס'ווערט געברענגט אז נאר איינער וואס ער עסט בחינם איז דעמאלטס הייסט עס אז דו ביסט אים מבייש ווען דו קוקסט אריין, אזוי שטייט אין ערוך השולחן. ווייל דו ווען דו קוקסט אויף אים כאילו דו קוקסט וואס ער עסט, אבער סתם אזוי הייסט עס נישט אז דו יא, אבער נאך א זאך איז איז דא אין די ספרים שטייט אז קוקן אויף א צדיק בשעת וואס ער עסט הייסט נישט אז דו ביסט אים מבייש, ווייל אדרבה מען לערנט זיך פון אים, און למעשה דאס שטייט אין רמב"ם בפירוש אין הלכות דעות, אז ווען מען דארף זיך מחבר זיין מיט א מיט א מיט א אין ספר המצוות, ציווינו להתחבר עם החכמים, און ס'שטייט מען זאל זיין מיט זיי, און מען זאל זיין מיט זיי צוזאמען במאכל ובמשתה, דעמאלס זאל מען זיין צוזאמען מיט זיי. סעיף ו' וואס לא יהא אדם קפדן בסעודתו, זאגט די משנה ברורה מפני שמונע בני ביתו לתת כלום לעניים, די פראבלעם איז אז מפני יראת קפדנותו, דאס הייסט אזוי אז דו קוקסט אינעם מחבר, מען זאגט נישט אז לא יהא אדם קפדן בסעודה. דאס הייסט, בשעת דו ביסט א סעודה זיי נישט קיין קפדן, נישט דאס איז די טייטש. קפדן טאר מען קיינמאל נישט זיין. קפדן דא מיינט א צווייטע זאך. בקשר צו די מאכלים, מאך נישט קיין לחץ. מען דארף זיך צוגעוואוינען. מען קאכט מער, מאך נישט קיין לחץ, וויפיל האסטו גענומען? לייג צוריק. לאז, לאז. פארוואס? ווייל ס'איז נישט נאר נוגע פאר זיי. ס'איז נוגע, מען דארף זיך קענען צוגעוואוינען. א עני קומט, איך האב, ס'איז דא, איך קען אריין קומען עסן? יא. ס'דארף זיין אזא סארט מצב, דער משנה ברורה זאגט, שמונע, אויב ער פירט זיך אזא סארט אופן, יעדע זאך ווערט א לחץ, איז ער מונע בני ביתו לתת כלום לעניים מפני יראת קפדנותו, ועוד, כי האורחים, לאמיר שוין ס'וועט שוין יא זיין, האורחים בני ביתו מתביישים אז לאכול, כי יחושו, פן יתרגשו ויעכבו אכילתן, גיי ווייס וואס קומט באלד, עפעס אזא אנגעשטרענגטע מצב. יא, לאמיר אפשטעלן דא.